Escuela Valle de Puangue presenta terapias de lenguaje con la tía Valentina. Para realizar la siguiente actividad, no debemos olvidar abrir bien nuestra boca y mover nuestra lengua. Comenzamos por la M. Ma, me, mi, mo, mu. Mamá. Mesa, manos. Ahora tú, repite. Continuamos con la P. ¿Cómo se dice? P. Pa, pe, pi, po, pu. Papá, pesa, pan. Ahora repite tú. B. Junto mis labios. B. Ba, be, bi, bo, bu. Nuevamente repito. Ba, be, bi, bo, bu. Balón, beber, bello. Ahora tú. T. ¿Cómo es este sonido? T. Nuevamente. T. Ta, te, ti, to, tú. Taza, tela, teléfono. Ahora repite tú. G. ¿Cuál es ese sonido? G. Ga, ge, gi, go, gu. Nuevamente. Ga, ge, gi, go, gu. Gato, guante, gorila. ¿Cuál es ese sonido? Na, ne, ni, no, nu. Nuevamente, repitamos juntos. Na, ne, ni, no, nu. Nariz, nasa, naranja. Nariz, nasa, naranja. J. ¿Cuál es ese sonido? J. Ja, je, ji, jo, ju. Jirafa, Javier, Josefina. Nuevamente repitamos juntos. Jirafa, Javier, Josefina. ¿Cuál es ese sonido? Fa, fe, fi, fo, fu. Repitamos nuevamente juntos. Fa, fe, fi, fo, fu. Falta, foca, fantasía. Repitamos nuevamente. Falta, foca, fantasía. ¿Cuál es ese sonido? Cha, che, chi, cho, chu. Nuevamente. Cha, che, chi, cho, chu. Chancho, chaleco. Chancho, chaleco. Ahora tú. Creo que este sonido les puede parecer conocido. Ahora repitamos juntos. La, le, li, lo, lu. Nuevamente. La,
le, li, lo, lu. Lazo, lámpara, loro. Ahora tú. Lazo, lámpara, loro. ¿Cuál es ese sonido? Repitamos juntos. Da, de, di, do, du. Nuevamente juntos. Da, de, di, do, du. Como por ejemplo, palabras como damasco, dama, durazno. Ahora tú. Creo que este sonido también lo reconocerán. A ver, vamos a escuchar. No escucho. Sa, se, si, so, su. Ahora juntos nuevamente. Sa, se, si, so, su. Sapo, serpiente, sopa. Sapo, serpiente, sopa. Creo que este sonido les costará un poco. A ver, intentémoslo. Podríamos hacerlo un poco más fuerte. Ra, re, ri, ro, ru. Ahora juntos. Ra, re, ri, ro, ru. Mi lengua vive. Como por ejemplo, palabras como radio, romper, ruma, regla. Ahora ustedes. Recuerden que debemos observar detalladamente la posición de nuestra lengua y nuestros labios para producir el sonido o una palabra. No olvidar